¿De aquí se ve de otro color? Sí. No sale. Agua con las mezquitas que salen. ¡A la mierda! ¡Ah! ¡No más! ¡Tu mamá, tu mamá! ¡Apágala, güey! ¡No más! ¿Dónde estás? ¡Cómalo! ¡Ey, apaguen eso! ¡Chula, apáguenlo! ¡No la atacan! ¡No la atacan, güey! ¡Vamos! ¡Vámonos todos! ¡Ey, pues, apáguenlo! ¡Apáguenlo! Para que vean. Apáguenlo, no lo apagaron todo. ¡Aguanta, viene carro! Oye, mira, Estoy asustado porque se prendió el árbol. ¡Es su compañero! Gustavo. A la vez. No, a mí no me llegó. Eso lo tiene. ¡Ey! No se mira. Ya valió. Dile, y el más se metió. Güey, se veía perro porque... Se veía perro porque se veía alumbrado. No manches, ya sé que... ¡Ey, señor! No grabe, señor. No grabe. Ah. No cámaras. No mames, Arely. No se vio, es oscuro, loco. ¡No! Ahí viene tu papá, Gustavo. Gustavo,